Okunyumirwa nk'abeegi kwonka okuteekamu ekirabo nikyo nikituyamba kugira ngu tuzaane tumanye ngu haine eki turikuzaana. Nitusiima munonga Mwami Confidence minisita waitu wa finance atuyambire munonga itwe nk'abantu ahakuba nooba ori nk'oku omu hositeri hati kakuteekaho nk'omupiira, omupiira nk'ogumizamu munyumirwa mubonera nka mwemanya muri nk'abakampasa nikibabonera. Omwami Confidence, Minisita wa Finance ahabwa Ankole Western University ahabw'okureeta initiative egi ahabw'okuba eyengire kuturedinga yunivasite yaitu yareetaho obumwe omu baana even ya ya attractinga abaana baingi kugira ngu bajoyininge Ankole Western University ahabw'eby'emizaano n'obumwe oburi aha yunivasite egyo. Mbwenu nimpiga abantu boona abazaire, abaana abari okwe kwija kujoyininga Ankole Western University badevelopinge talents zaabo babaase kwega ahabw'okuba n'eby'obwegyese nabyo ni birungi.